Buria bukumaanisha kwina antu baria batiji ku balance riria bendene, mantu jaria jathithikaa riria bwendene na kirundu, muntu noonoki, yes, na ena kirundu umutheru, yes, na is too spiritual. And so gweta ndee ingi mantune ja wendone akona jaka kwina mantu jatikumubwira, kwina mantu jaria atibati kuthithia, kinya nkethi ikethirwa iri gwikethania, muntu egatari, agatari utikeje gwatiria Murungu, tumenye kethira ni uma, tukoria niuntu no tukulane. Karibu sana. Ibwega sana, Purity Ngwita, nontu bwa program iji. Tutethanie, tutethie mugongo jwetu, na twitethie twingwa nontu bwa kwithirwa kwi ruuku twathoma twauga muugi ni mutaare. So, ugiaga utaaritwe. Ni uma. Kana ithoka rigatua, no mwanka rikirwe ntemi. No mwanka tunorane. Nikenda antu bomba kumenya mianka ya kwithirwa wi ndene ya kirundu, na mantu jaja jegie ja mwiri, kwauga mwiri mono, mantu ja withire ja kawaida, jaria antu bathithagia kiri wendo na kimurano. Yeah, na kiri, kwina antu ja women kana men, ti women bonka, by the way, ladies, tukiariria muntu uria utiragurwa bado, kwina muntu uju wi single, akethirwa anakarite for a very long time kiri mene, netanga maromba, yani, namenyerie mantu ja kirundu sana. Yes, yes. Mwanka menya ukamenyeria ndeere ingi, mwiri ajura. Yes. And so nandi mwiri jukamatuka. Niuntu inya ta ndaeta mwiri nkoma, indi itwiri kiri maandiko. Withira ukiethera nkoma na igakumatuka. Yes, yeah. So nandi nkoma igikumatuka inya mwiri jukogea. Yeah. And niuntu bwa kumenyeria spiritual life, eh? Niuntu gwe wi muntu uria wonagua, nonagua mantu jaja nurombaga, yani, you are for mantu spiritual, guti hypocrisy. Indi kweja rutere rurungi niuntu kwina aria Murungu augite tujurie nthiguru, na ukauma kwa mami oku wite ndeere ingi, guketha gukireta thina niuntu ukiona a man, a man maybe will be touchy, Yeah. Andari urongo? Etare na mantu jamaingi mono ja gwitia mwiri. Nandi ukachemania a man. Kurwa na mantu a kirundu. Nandi ukija ukethira kwi a man, nukwigua ya nukumwenda, but thaa imwe nukwita inya kwira Mwathani, "I'm sorry, niuntu ntibati kwithirwa ndi na mantu jaja kinthiguru." Yes. And so, menya kethira ibwendanire, a man uria agakuhug, ukona jaka wirie. Wirie, niuntu maybe itibati mwanka bugurane. And so gukethira kwina thina, ikwithirwa ugwe wengwa ugikura kiri mantu jaria maybe mbere wonoka no ari ajo jamaingi. And so nandi uking'ang'ana kwonoka, no ikuraniria ajo na nukira gucoka kiri jo. So untu ja buu withirwa ukira single men, single women atia? Untu bwa mbere ka mbuge mantu jegie kwithirwa wi ndene uchore, both i spiritual, but also i untu bwa withire kama kwa kawaida. Gakwenda muntu wa balance, nontu one, Murungu, remember, institution iji tukwariria ya murano, ni institution ya Murungu wambiririe wengwa. Untu bubu bugakara nkoro ni umenya i Murungu wambiririe ngwataniro ya murano. Na ombire nontu bwa kwithirwa kwina mahitaji muntu ethire najo ja mwiri, jatiumba kuingua elsewhere, jomba aki kuingua ndene ya ngwataniro ya murano. Therefore, ikwonania muntu wonthe uria utonyaga ndene ya wendo, kawiriraria gutonya ki wendo, nabati gutonya kiri antu a kumenya kana kumenyithua that no mwanka utonye kiri balance. Just like uria tugaga, inya wi ngugine no mwanka ubalance ngugi na either murano, nontu antu baria baingi mono betaa side imwe bakorirwe inde ingi. Yani ukethira pengine ngugi you are the best performer, lakini in your marriage you are poor. Kwou kinya mantu jegie uchore kana kiri murano, ona kiri baria bakwenda utonya kiri murano, for example, you are lady, you are man, nubati kumenya one, before the physical was the spiritual, which is muntu i kirundu, man is a spirit, he has a soul but lives in the body. Muntu i kirundu. Na ukarikia kumenyana na Mwathani na Mwonokia uturo bwaku, kirundu wa Mwathani no utonya ndene yaku. Kirundu uju niwe watheterwe Murungu gukurukira miruki iria akire mwanadamu kiri Garden of Eden aumumba, akumba kimwiri, gintu kia mbere athire ajukire miruki yawe, arekira kiri muntu, then the Bible yugaga, "And man became a living soul," meaning muntu arakaa kirundu. So, akwiia kirundu uria arauma kiri muntu. Na akuma kiri muntu, muntu aratigwa na withire bubwingi sana. Aratigwa ari carnal, ari living in the body, in the flesh. Na kwana ndi mwiri juju kumba kwathana. Na Bibilia iriuga kuma kinya kiri Genesis chapter 6, yarairie mantu ja inclination and the thought of man was so wicked. Yani muntu kwa mathuganio jawe, maiciria jawe, mantu jonthe jathithagia, ariko ja mai. Now, kwenderera au, antu baenderea kwiia, kirindi uria gikwingia, na umainya ja kwingia. Now, gucokera kwa Jesu igugutucokia aria original place ya gucokia miruki iria, gucokia mwoyo juria jwitirwe kiri mwanadamu gukurukira meinya. Therefore, muntu uria utonya ndene ya murano, still ari in the spirit, nambati gutonya kiri antu gwitaga the wisdom of God. Mwathani kwi ume aejanaga, jawe kirundu awe, na etanaga wisdom, iria twitaga manifold wisdom. Manifold wisdom or multifaceted wisdom. Uume bubu bwithagwa buri njira mianya mianya. Ndi ndene kirundu, lakini ndeja ngugine, I work as a person uria waandiki. Ndeta kiri maromba, I will deal with things like a spiritual person. Ndeta rikone, ngeka kirundu na Bible kando, nkajukia chuburia, na ichiko, na ikombe, nkarugira mukuru okwa. If we have to meet this person in marriage context, muntu nabati gwicokera. You know, mwanadamu nabati kumenya which gear are you engaging. Just like ngari itite, ichi automatic ichiitaga, wa slow down ikendeka gears. Wogea igitithia gear. Ngari iria cia mbere, cietera igwo kumenya, kabari gakwija, inika gear. Bump iria aja, coka gear one. Nandi, it's up to you, ati kwithirwa wina uume buria bumaa kiri Murungu jwitagwa multifaceted wisdom. Ephesians chapter 3 verse 10 yugaga Murungu natwete uume multiple. Yani it's a multi-face wisdom igutuma uma prayer and fasting, wakinya nja kethira wi mwari o baba na nwonoki, na mukuru oku ationoki, you switch to the man who is your husband, not born again. Womba kwithirwa gwitige bukumba kwariria spiritually, lakini it's up to you kumbalance. Ukethira wina muthaka na utigurene, ukamenya inya ethira wi spiritual, nontu, unfortunately, uria gukari Purity, ni ati antu baria baingi barita kiri Murungu, baga tune to the spirit, monka gukaa nandi, kinya muntu gakurikanua, miaka ni igwita gurana. Nandi antu okinya antu akurikanua, wisdom iria mbiji ya Murungu, ni umbaga gutouch all corners if you balance it. The problem is now balancing, balancing between the wisdom and the works. Actually, wisdom and the works. Ndeta ki Murungu mbati kwewa wisdom ya kuhandle my wife. Na my wife atigwitia the Bible says. My wife aritwe gwitwa, "Bae, I love you, you are the best." Weja kiri mantu ja nthiguru na jo, you may not use it in the presence of God. But all of them, they complement each other. Ndene kirundu na ndene mwiri, achibati gutonyana, igakana ciongwa. It's not easy, lakini Murungu natwete that power. You know, one of the most powerful human being is a man who can be able to handle God in all dimensions. Because God is multifaceted, is multidimensional, whereby, no otweja ideas. Ariuga akauga ndene Deuteronomy, auga, "He is the one who trains our hands to make a profit." In fact, no twitanaga inya kuthithia biashara. Kwa hivyo, wendo, okay, utibati kwa too spiritual that utiumba gutonya ndene ya murano. Na utibati kwa too mechanical that wi mwirine jumwingi sana that there is no God, there is no, you can't even tell riria Murungu akurebuke kana ukwira untu. Na again, I will come back to our training. Antu baria baingi batatonya kiri kwerewa, baitanwa bamenya marriage is a spiritual institution, na iri spiritual institution, ni ibati kwa run God's way. God's way. Na ubati kumenya inya ethira nuguri na nugurene na wi ndene kirundu, nubati kumenya there's a place ya mantu ja withire, na kwina place ya mantu ja ndene kirundu. And that is why antu babaingi batikumba kumbalance. Therefore, mwari namenye, nabati kwithira na Murungu, but nabati kumenya how to switch from the spiritual to the physical. Yes. Nandi guswitch kuu, iko, okay, kwitherawa kwina thina. Thina, challenge. Challenge inene, niuntu ukethirwa ukiona maybe mbere ethirwa ari aonoka akinya in that place, netirite mustarine juu. Na akiri mustari juu, maybe Araunwa nkoro. Araunwa nkoro, arethirwa akithithia mantu jaria atabati kuthithia mbere marriage. And so, ekinyi gukinya kiri ndee ingi, It's a process, kukwagara. Auga nandi, It's a process. Yeah. Nandi ngenda withirwa ugitwereithia mantu ja nandi, uria nyontu baria baingi aria bauraira, akwenda muntu uju, ndio Murungu naugite twithirwe twina that, nandi akuuga nandi o balance, nandi akumwenda. Nthiguru e thaa ici, kiria gigukarika, a lot of people batikumenya fornication, na batigwitikiria fornication igatuma antu bacunwe. And so, ikethira baria ucemania abo be, yes, ibonoki, bakuuga ibonoki. Thank you. But yeta ruterene ruru rungi rwa mwiri, ibakuremerwa ni kuchihold self control, nontu maandiko ijotwira, nubati kwithirwa wina self control. Meaning, inya Murungu naije, of course, kigerio kiu gikeja, ukaigua u as a human being, but akakuringana na self control. So, muntu uju ri, ekinyi kuthugania nao, ntibati ku fornicate. Bara ngucemania bo Murungu, biria bakwenda i mantu jau, ngakugura muranu na bakakwenda ngiti, but mie, we wacha mambo. Si tunaenda kuoana wewe. Ngukwigua. One, mbuge gintu kiria kithaa gikiriga kabisa, the mystery, the itagwa mystery ya kiriga kia Murungu na wonokanio bwawe, ni kwithirwa muntu akainenkanira kiri Murungu, what happens is that augaga, "The old is gone, the new has come." Kwina gintu gitawa the shifting from the old to the new. Na kethira muntu uju agutirimana na Kristo uria mbiji, the Kristo I know, the one that I know, uria muntu etikairia, amugararania, one, mathuganio, amugararania attitude, amuchange completely. Ukethira kwithirwa ugatirimana na Kristo uu, uria tumwitaga mukuri wetu, mukuri wetu, you know, mukuri, eh? We utukura, yani mukuri. Uguo Methodist icoka. Thank you. Mukuri wetu, ukethirwa nutirimene na mukuri, na naukurite. Gukura means agukura the old, thina. The old, agwita thinene iria, agukura kuma kiri attitudes, beliefs, agukura kuma ranene, agukura. Kethira nukurirwe from the real, genuine salvation. True. What happens gukurwa kuria kwambatanaga na several things. One, you must also get to know wakurwa to what. Wakurwa no mwanka wandwe. Utiumba ukurwa. Me antu bakurawa bakara baererete. Bare au. Ba in between. That's why somebody is still born again, na aku negotiate whether do we sleep before marriage or not. O, bakambiria ung'ang'ana. Ung'ang'ana nontu mutumiri umwe twari no atwiraga, ukeja utirima na muti njirene. Muti, muti, tree. Watirima naju njirene. Jwakuona jwitite njira. Na muti juu jwina thina inene mono. Jugeta njira. Jwitite njira. Nontu muti uria twiji ucu atikwithirwa jwaandi. Ka jukuri gwe. Jukuri jwaandi, bla, bla. Lakini ukeja kuona muti jwitite njirene, nandi kethira nukurirwe, you should be planted elsewhere. Uti ukurwa tu ukara uri hanging. Now, you are supposed to be uprooted and planted in God. Na kwandwa kuria, wandagwa atia? Miri yaku ya wonokio ibati gwita nthiguru, na ugacoka ugaitia kenda uciara matunda. Kuu ikwonania atiri, wakurwa, nubati kuona this new page of life, which is transformation. Irio mbuga transform is towards, trans and form. Irio tuga transfer, translate, transfuse, you are moved. Nandi in this new form you have been moved, kuringana na mystery ya wonokio yuga atiri, the old is gone, the new has come. Itawa new wine. New wine. The new birth. The new life. Now, this new life in God iumbaga gutuma ukumba gutega mantu jaja ja kale, like Paul ariuga nkorogoncha. Ii, nkorogoncha cia nthiguru. Warikana rwimbo rwa Kimiko, ntijete uraina rwimbo ruu. Ndaunyukite ngiuma kwa Waing'a. Yes. Now, kuunyuka, the song behind it was, I think antu betaga kwa muntu obatethagia, abaka muthetu, okay, eta akabaka muthetu, akibarombaira, bakeeja, maisha jakathuka, jakathuka. Na ibatura gwita kwa Waing'a aria, bagiaka wa muthetu, bakirwa batetheka. Lakini bakwona Jesu, barega gwakwa muthetu, lakini batetheka. Yauga ndaunyukite nkiuma i. Na kwa Waing'a Kwa Waing'a. Aticoka kairi. Na ntigacoka. Na ikethia naumire kwa Waing'a. This other program, iria ikuthi, the kwa Waing'a lifestyle, watonya ndeji, itumaga uka despise. Ukameneria the past. Ii poa kuuga, ndiona iri nkorogoncha, ndiona iri mantu jatibua. Yani, iu my past. Nonsense. Ndarikana what I was doing in club, what I was doing, what I was a fornicator, adulterer. Nandi, kuringana na new life iria ndi nayo thaa iji, nti compare. Now, if you have not yet moved, utiumba kumimeneria. Nontu bwai, wimenerie nontu bwai, nontu bwa ukumio buria, okay. Ukumio buria bwi mbere eku is too much that you cannot even imagine. Narua crusade-ini ara Makutano roundabout in the morning, ndiunjagia kuma kiri Njuno 14 mucere jwa 12. Iria yuga Bibilia iriuga atiri, kwina mantu jonekaga jathongi methone ja muntu, lakini jethaga jetite gikuune. There are things that seem right in the eyes of men, but at the end of it, the destruction. Yeah, true. When you are fornicating, it looks good, temporal enjoyment. Riria ukwira, actually, Bibilia yuga atiri, stolen water is sweet. When you are doing that, gossiping, kuthithia mantu jau, kumama na mwekuru wa itha, riria ukwira, inakaanga kama smart. Lakini is a bait of Satan. Yani, ikatema, ika mutego wikiri nkoma, agutonyithia. Kwi kuuga atiri, kethia numire, the spiritual part of you nibati kumeneria ndeji ingi, nontu bwa wirigiro buria winabu ndene Mwathani. True. Wirigiro buria winabu ndene Mwathani. Number two, nubati kumenya, riria uma na aria, ti kwonania the you is deleted. Lakini iria nkumita mystery of salvation, yuga atiri, jaria jari ja kare, Murungu arijeta null and void. So, Murungu atigwikaira in account the old. Bora kia kurekera. So, muntu omba gutega, "Ah, by the way, tulikuwa tunalala na wewe, you are my girlfriend when I was alive." Now, when you are in Christ Jesus, Murungu atigutega that way. Isaiah chapter 1, verse 18. Isaiah 1:18. Iriuga, "Njooni twaranirie. Come, let us reason together. Kinya meeyia jenu jakethira jai ja matune, jatharike, nkaburekera jai ja meru." Kwi kwonania atiri, there must be a transformation, nikenda uma kiri jaria makuru, wija kiri ja meru. Mantu a meru. Again, inya wonoka, kwina those things that cietawa memories. Now, what we deal with is memories. Paulo akiandikira antu ba Korintho, aribera atiri, kurwa gwetu tubati ku pull down imaginations. Gintu kiria gichiukairia kiuta ti kia Murungu, twakiunanga na twakinika. Unajua kuna vitu zinakujanga kwa mawazo, inakwambia, "By the way, unakumbuka, you are, unakumbuka, past yako. You used to do this, you used to masturbate, you used to be, you do." Now, when those things come, through God, we pull down stronghold and anything that exalts itself against God. Tunazibomoa, tunazivunja. That is why kuonania ati it is still there, but when the devil reminds me of where I come from, I remind him for where God is taking me. True. Nukwona? So it is work that need to be done. Nandi ndiarire muntu uria wari that life, na nandi agutonya ki this life, na bati kwithirwa ari na awareness, inaitangwa awareness that the old me dead, I'm a new person. Kwina muntu umweru wi ndene ekwa, uria wigi kirundu. Nikenda nkoma atikeje kwona kanya. Ephesians 4:29 talks about that the devil will not have a foothold. Yani gakinya gagwikinyira, wamurikana indandekerwe, na mimi ni wa Yesu for life. Therefore it means also, ukitoka huko, kwi life umenyeretie, which was not sin. Fornication was not sin to you. Adultery was not sin for you. Kwina mantu jatari meeyia that time because you are in that world. Don't come to argue that this side. When you argue mantu jau ndee, nandi you are not planted. Utikuri. The word is utikuri. Nandi ukeja kwithirwa utakurwa, then we will have a problem this side. Ikama muntu aumire Azimio, areja Kenya Kwanza. Kana muntu wa Kenya Kwanza areta Azimio. Now, ukienda pale, you are supposed, nubati ku deal na mantu ja ndeu. Ja nderea, weja ndearia ndeji. Itwije wina DNA eno. Lakini remind yourself, I am in this place. Urona bagi transit, akina, I think, how many? Like, for example, Anne Waiguru. Riria aumire Azimio eja Kenya Kwanza, kuna wakati araia, auga, akiaria, ari na Azimio this side. Nontu bwai, iria ari akuma just previously. Nukwona? Now, ukiendelea uu, no Murungu ageta agikundiraira na mantu jau, no kambiria kujambiria Meru. Again, it is wrong kwithirwa twina conversation ya ituandirwe ndee Jesu na itukwaria mantu ja former. Riria nkuthoma Bibilia, mutano gwitwa Isaka, agwita in a new land, erirwe Murungu kwina mpare nyingi mono. Arerwe Murungu atiri, Murungu arera Isaka wengwa, "Don't go back to Egypt. Karaja na ngakutharimira o." Kwari na mpare itoneka. But antu aria ari, I think itagwa Gerari, antu aria ari aandire, na aragita atia? Na araketha that time, na atetire Misiri. Now, the spirit of Misiri, the Misiri mentality, ni kwithirwa ume move on, lakini nontu bwa the foreign nature. Mea twi mwirine juju. Na mwiri, irio Paul akuga, iguciumia nciumagia. Iguciura nciuraga. Kinya ukonoka, ukonoka, whatever, you need to know you are man, you are in this body. Man is a spirit, he has a soul, he lives in the body. Kinya ukonoka, remember and remind yourself you are in this body. Kinya wonoka wojurwa i kirundu, ukorirua wi mwirine. Tutagaruranua. Meaning, kwina ndwaa twinayo aja between kirundu na mwiri. Na mwiri jwendaga mbi into bia nthiguru iji. By the way, mwiri kwao juri, huku ni kwa kina Mwiri. If you know the resident ya kina Mwiri, huku ndio kwao. Huku ni kwa kina Mwiri. O ta uria uri kwenu, ukaraga gitine gia kiria ukwenda, ukaria biria ukwenda, ukaruga chai iria ukwenda, you even wear the way you want. Nontu wi kwenu. Sasa hii mwiri, huku ndio kwao. Ikio kintu gikwenda into bia na aja. Mwiri jwendaga atia? Kuruma twinto tutwega, kanyama, gakuota every Friday. Jwendaga kunyua tuuji, tujuice, nini, kwarirua bwega, tuguta tutwega, raha, nini, nini, all that, eh? Nontu bwai, mwiri kwao juri, na juriri into bia kwao, na juga, na kinya mwena aja uju. Now, the spiritual man, uju utombirwe kuma ki mwiri, wari breath ya Murungu, atonyithirue ni Murungu breath iria, nayo iu niyo igeta kwao. When you leave, we close the chapter here, chapter ingi ikarugurwa ndere ingi. Therefore, it is important muntu, okay, working out your life. Kenda umba kumba kumenya mwiri jweja, nkandeal najo kuringana na inaitangwa designated place. So that now, if you're married, you stay within the confine of your marriage. If you're not married, you keep yourself, you get principles. Nontu antu baria batigurene, batiji ati, when you fornicate, kana when you have sex before marriage, ko kunanga foundation ya murano jwaku. Trust is a very expensive venture. Trust is gintu very costly. It is not given, it is earned. You earn. Just like working in Weru TV, you don't just receive money. You earn it through day one, day two, until that days are over, you earn your money. So trust is earned. And if you have a man around your life, or you have a woman in your life and you want to marry them, tell them you honor them by waiting until that day, which is that day, which is whereby mnakubaliana. Kubaliana, we seek God's blessing, we seek parent blessing, na kama mko na pastor anawabariki. Ti lazima uthithie murano. You know, antu bathuganirie murano. Murano bathuganirie wedding. We are celebrating wedding. Tutikumenya kwina marriage na wedding. Yes, unajua kiria antu bathithagia i wedding day, but murano is whereby you get consent. Yani, marriage means I have a consent from God, my parents, and we have agreed, and you are blessed by a parent. Nontu if it's God institution, it requires some blessing. Okay. Yes. Yeah, nandi kwina kamsemo. Yes. Karia kethairagwa kario ka antu baria bendete fornication mono. Yes. Ka utiumba kugura ngari itiambite Kiratu no mwanka ung'anirie. Kana tremende i karatasine. Tukunure mbere ma tu taste, tuone taste. Exactly. Ukethirwa wina muntu wina such nini, attitude. I want to say that ndauga trust is earned. Yes. If you lose it, kuitafuta na kuirudisha inakuwa ngoma. Sana. Number two, I want to say that twaririe mantu ja ukuri. You see now when we talk to somebody who does, kethira utikwerwa lugha ya gukurwa na kwandwa, conversation iji itakumbu na ikusaidi. True. Nukwona? Because what we are saying is this. Kethira nukurirwe no wandwa, there is a culture in this kingdom. There is a culture iria ibati gutumirika kiri kionokione giki. Kionokio, wonokio, njira ya mutharaba, njira ya wonokio, njira ya kirundu, ina culture. Antu baria baingi batikumba gutonya in that culture, in that system, ba conform to the new nature, the new person, the new birth, the new nature. Nukwona? The new wine. Na riu ukeja kwithirwa ukindira na the new wine, fornication to you is another thing, is a way of life, which utiumba kumielewa. Lakini ambaririe the redeemed, the delivered, those people bakuigua imbonoki kama I'm genuinely born again. In this world, kiria tukang'aniria, because it's a kind of you don't trust. Ikwonania nandi you don't trust. Marriage is one of the area, gintu kiria tutonyaga through trust. Wacha nimweke mimba, nijue kama tuko poa. You know, just nowadays, aina mimba 3 months, I'm okay. Because antu ibathukire. Muntu aretaga akathithia abortions 17. Akeja akairinga nthi kanisene. So, the nature is that antu barigua, okay, before ntikumenya college iriku alikuwa nini, let me see whether the womb is still there. Let me see whether they are still. Now, ukorirua atiri, it is possible muntu can be a virgin. You can still marry in the right way, na mwana ugu ukwenda wage. So, ankwenda kuuga atiri, marriage we marry by faith. Atwitha twina witikio that muntu uyu tukujukia kana tukurana, mwana ti kila kitu. Children are not everything. Na also kiurano inya kio ti everything. You must make peace with yourself. Kintu kia kinene, again, what I was talking in the morning, pale Makutano, I was saying, muntu uria the most powerful in the world, the most powerful man, it's a person who has known God, who is rich in God. Ukethira wina utonga ndene ya Murungu, conversation iji cia fornication, kung'aniria kiratu, kung'aniria kuna nteremende na karatasi, it does not even feature in. Nontu conversation iu ni iria, I like what sometimes Deputy President akiinterviewagwa, kwina narrative yaugaga, ekite mbeca na nkunia, akamata mbeca nkunia. So I remember this, I was listening that conversation, na mwanahabari amuria, "Tell us about mbeca ii tukwirwa winacio nyomba cia nkunia." So he said, "That is not even something to discuss. I can't discuss that because it is not here, it is not there." So, culture ya kionokio, wonokio na ukuri. The point is, we wait until marriage. Why? Because I honor you. Okay, where I come from, we used to do abstinence program. I'm glad also the program we ijite ana bai holiday. Iria tugaga, "Because I believe true love waits." I even pause. "Because I believe true love waits." Yeah. Wendo bwa kama ibwetaira. Bwetaira. Therefore, pale chini ile ukandi tubigua atiri, "I am special and I'm worth waiting for." So if I am a man and the true love waits, it means therefore, to you, for me, you are special and you are worth waiting for until that day. Yes, true. You are special to me and you are worth waiting. I can do anything to wait for you. Sawa sawa? Because true love waits. Patience. I have to be patient to wait for you. Love is patience. Yes. Because I am special and I'm worthy waiting for. If I am special, worthy waiting for, wait until, kwani kuna nini? By the way, bukenda na mtu, hakuna kitu ingine ya kuwaste. Why do people waste time, by the way? Why do they push? If I approach a girl and she seems to be a wife material, I go ahead and do the formal things. Why should we go around the whatever circles? Kuthiurukana. Imbi tukuthiurukania. Imbi tugwitania. Imunda juku tukura. Why? If I love you and you are the best, where is your dad? Let me talk to your mother or your father. Let me talk to your pastor. Tuendelee. Pasi, tutharime. Mom and dad, you go as a gentleman, go and do the right thing. Honor those parents of that girl, and you're good to go. Yes. Kiri mantu ja jonthe ja marriage, yes, kana ja twethirwa tukiariria ja fornication and what have you, nontu ijo jari maira, ijo withairagwa ukithira muntu uria wi spiritual agikara for maybe akigurwa ena miaka 35, akigurwa ena miaka 40, nontu kwina buria arikite nabu ariuga, "The man that I will get," uria ukombithirwa ena patience. Should wait for me. Na baba baingi batikwenda gwetera. Gwetera mbi? Gwetera that time. Niki bagwetera, niu bakuria. Batikwenda gwetera. Batikwenda gwikira kiratu giting'aniritue. And so, ibuku confuse sana kiri antu baba, ukona muntu akiuga, ugeterete agurwe i pastor jwe, ugeterete acemania na antu holy, ukethirwa kwina kurumangwa kuria kurio, kumenerua. Kumenerua uciethetie holier than thou. Kiri muntu uju uciandite na uju uriki, miri ewe iriki, ukuri, aandwa kiri Mwathani. I untu bwiku mba ikwithirwa ukimwira bwa kwimenyera, atikeji guciithira gitrap? Menya no withirwe ukicemania na muntu, akethirwa maybe, yes, no ki, but kiwendo, ki mantu ja mwiri, ibiumuremera. Too touchy, ari, okay, kana kwa too touchy gutithuki. Thank you. Tugire atiri, in this kingdom, there's a culture. Culture iria batere. Na I like it when you said, iro teto imugambo jwiku ndi najo ki muntu uju ukwenda gwetera, na nakwigua nakurumwa, ariurua kari mutheru atia. Nao nimwambie, njira ya mutharaba iwa kiri baria baurite. Amen. Lakini kiri baria twitikitie ni nye Murungu. Amen. Kethira kwina muntu very powerful nwe. Na Murungu, kiria atiumbaga, he cannot withstand to see umenerua on his account. Akira, it has never happened. Yes. Murungu, njira ya mutharaba iri wa kiri baria baurite. Kiri baria bonthe banarumwa, bachambwa on account of kuchianda. Ti baria, who are they? Akina Daniel. Bagerwa inya irinyene. Shadrach, Meshach and Abednego. Name them. This Mordecai. Name them. You know, look at Daniel, David. Rejected. And you know, ukeja kwithirwa antu bakumeneria nontu kurega kumama na muntu mbere muranu agwita fara, hujachanuka, we ni pastor, we ni saint. Count itself as a chiite uri umwe wa baria bai batharime sana, nontu bwa kwithirwa ukeja kwithirwa ukarumwa no nyamarue no thukue nontu bwa Murungu. It means therefore you are being set up for a big breakthrough. Murungu uria tuturagia agakutharima na agakuonekanira. So be encouraged, stay tight. Murungu uria turombaga ti muntu. Biblia iriuga ati mwanadamu, atimamaga na ati toro. Remain strong. Ukeia, tuchitaga roadside delicacies. Ukendia your inheritance. Ukendia rugai rwaku nontu bwa kandengu ka one meal, like Esau. Uchiika, uchietere, uimenyera wikaria, just muthaka tu kana mwari, eja akwire for that, wendie rugai rwaku nontu bwa imama rimwe, 5 seconds, and then you are left feeling guilty, condemning yourself. Kirema inya guchwa uthiu na Mwathani. Uchuite Murungu miaka 5, mwaka junthe, uchoke second 2, cikugwithie. Ikugwithie. Nontu bwa emotions. Nontu bwa emotions. Oh God. Ndienda kwira atiri, culture ya ndeje bakuri, bonoki, benderi Murungu, please pay the price. Nio njira ya mutharaba. Na njira iu ya mutharaba kurumwa na guchambwa. Nawe iri riaku iri nene. Murungu agakuonera jamaa mzuri, agagwetera, uria ugukuthamini, uria ugukuvalue, na akunenkere mapacha. Amen. Mapacha au, mapacha au mono. Yeah, mapacha. Eh? You see, ukenda nkoma ikuritegera thaa, ikwira nukuri. God is not in the time of, his ways are not our ways. In fact, njira ciawe ti cietu, madam. Kingdom yewe it's different. This kingdom is different. Remain strong and firm. Murungu uria turombaga, he etawa the God who rules the affairs of men. True. Murungu wa majeshi. Stay put. Njira ya mutharaba ni wa kiri baba urite. Indi baria twonoki is our culture, is our food. Nayo ikumia uria butweterete ibonene. We will inherit here, we will inherit up there. Marriage still works. It's not a scam. People wanasema it's scam. It's not. I can feel the questions. Kwina kiuria nkuigua somewhere. Thank you. Kiu tege yakwa, kiu inkigitue antu babaingi. Yes. Of which wira muntu, me, I do not fornicate, of which bwaragia na friends. Yes. Na ukebera, me, I don't do that. Na muntu ukona atigwitikia, na akuria a lot of questions. Yes. How, ka umbi na niki tontu tene bwakarika ukarega kwithirwa ukimenya this transformation. Oh, you are not normal. I'm not Purity, the Purity that you knew. I am another Purity. Yes. Ka muntu akona jaka uthithitie bu mono, onoga. Yes. Akona jaka you don't have those feelings, eh? Ndingienda withirwa ukira mutegeri ihau iriku iu, na atia muntu ethairagwa kethira i self control iu, wera muntu self control akethirwa ati ku understand self control atia. Okay. Yes. Very good. Self control, number one, ijaga because of the value that you have. If you given yourself value, there are things you don't take. Inya wina nyonta atia kwi ruuji utinyua. Ima. Nontu bwa value iria winayo. You know, when I take this one, I will compromise my health. Niki gitumi ukwona people like president, governors, their security is tight. Because antu bau gutonya gitine kiu, it cost millions of money. If you know your value, self-control naturally, it comes naturally. Because you know what you are losing. Number two, you calculate what you will lose. Self-control actually does not just come. Ko kumenya, if I let it go, how it will cost me. That is why mberaga antu, ukarweja kurwa na muntu utikio ainakio gia ku lose. If you fight with somebody who has nothing to lose, you are foolish. There are people who have nothing to lose, but ena riitwa ria ukaria. Do you know nowadays kwina muntu marriage ikiharibika, it becomes a global problem. Yani kumena na mwekuru aki, ika feature in the headline. Wengine, inya bwatigana, nobody even minds. Because you have, alright? So, ikwonania atiri, irio nkuga culture iji ya baba onoketwe ni Mwathani, ngugi ya kirundu mutheru batierewa. Ija mwiji omwira mantu a muthaka. Ija ukereza muntu what the, okay, whoever who has ever carried pregnancy for 9 months na deliver, kinya ukageria kwereza mwari utakamata, kageria kuimagine. Kinya ukageria kwira nto murume, hawezi elewa. The father of the child. Thank you. Now, you see now, iu ikwonania atiri, that's a different world. Kinya ukereza muntu safarine, ndatonya ndegene, ati gwakara, ati micibi, now, unless you go there yourself, you can only be imagining. Yes. Kou, mantu jajegie ja kionokio, wonokio, kirundu na mantu ja wonokio, it can only be learned by genuine. Tugira genuine. Me antu ibetire kanisene bu, honestly. Ai, antu baugi kanisene ndo. Sana. Lakini antu bakuri, antu batirimanite na mwonokio wengwa, the risen Christ. Bakurwa na baandwa. Ni wachache. Very few. Lakini nabo, through those ones, ibo beri Murungu ibaya, bachiande, bakautethio kibangi. Jesu augire nkano ijiri, na mariaji, ibikuranirie. Nukwona? Ibikuranirie. Bikaeja na support. In the course of time, muntu agakarukira nau mbere twitite. So, ndenda kuuga atiri, self control is not bought in supermarket. It is the spirit within. Ikirundu wa Mwathani utumaga ainde neku aitaa machiara. We cannot explain how, but it happens. Ija uria mpempe ya ndawa, mpempe. Utitaga kuria mpempe, ala mpempe, ni ata waunikanga na wambiria gwitaga mutumi? You can't. What you know is that you receive Christ. Yes. Nandi kakauma mutumi, kakauma mpempe, kagita buria, we can't, tutina details. What we know is that imachiara ja kirundu mutheru, ijo jari ndene ya. So, issue of fornication ikiuga atiri, i culture yetu, that Murungu akuuga ari, uu turiuga ari. If God says no, let us say no. Na iji niki? Na iji niki? Na iji niki? Because na iji, that's why we build our lives. Injira imwe ya ku contain umaramari, injira imwe ya gutuma antu batonya kiri institution iji na heshima. Aibirania 13 yugaga, "And marriage bed should be honored." Iu njira imwe ya kwa igitio institution iji ikuria ana, ikureta ana, ikureta values, and your everything begins. Kwa hivyo, it's God's instituted way of honor. Nikenda antu bagakura bagikira Murungu, na kinya gwitikania, na gukarania bwega. Kwa hivyo, the issue of fornication or no fornication, it can only be understood by the people in this culture. Lakini ukethirwa uti nderea, we can argue the whole day, twaargue na ugwe, na tutiumba gukinya muthia. Nontu mwiri na juu, uria jukari mwiri juitagia these things every day. The nature of this body is inclined to these things of this world. Nontu mbwirire mwiri kwao juri. Na jwendete into bii sana. Na juting'anagia, na biting'ania mwanka maybe waga inya buru. Ukona? But as long as you are alive and well, you still need these things. But it is good that muntu ethire na muntu owe, mukuru owe, mwekuru owe, na kethira utiumba, ethira wina neema ya kwa single, stay single. Kethira una neema, stay away from wake wa wengine na wanaume wa wengine. Kaa na wako nyumbani, stay around there, kirundwa Mwathani agutethie, mwake mugongo na gwake family. Kwina balancing, mutegeri akwenda kumenya. Yes. Balancing ya spirituality and spirituality na kirundu. Nandi, yes, nandi we are not fornicating now. Yes. We are not. Yes. Is kissing a fornication? Is hugging fornication? Na utigurene. Utigurene. Very good. Nandi kwina mantu jetagwa, muntu uu wetawa Loti. Loti teketire Sodom. Ari. Get me right. Ati sio Sodom waliachana na Abraham akaingia huko. Hapana, Biblia iliuga getire arakara akue. Akue. Akue, areta araka kwawe ankanite na Sodom. Na Sodom. Nukwona? Na another thing that happens, ntuku iria ukambiria hugging, kissing and this, touching each other so closely, na muntu utigurene, ugukiria ruthingo. So utiumba umumenya kairi. Oh. You won't know the person. So we are, twireta antu akui so sana with our feelings. Remember, marriage is not built on feelings. Na antu baria baingi baitirimana na arua ruuju, bakambiria kwithirwa bai so tight. Bakarani marriage yao na emotions, feelings. Ciitagwa infatuation, temporal feelings. When you sleep with somebody once, twice, thrice, the connection ends. Now, what happens there is now you become opponents. You become like a brother, like a sister. Lakini bwatonya ndene ya kuheshimiana, bwendene, genuine love, you stay. Kwa hivyo ndenda kuuga atiri, mantu jaja ajokairia, ajekaga inya, ajekaira inya mantu jaria. Because it's like, a story is told about a dog that was told not to eat meat. Then, yoria ka nderore ngakara ntegete ndera nyama iri. Aya, yakara ntegete, ya drone. Okay. Ka nderirwe ngeta itakui nayo. Ari. Etethera nyama ticio iji. Yanunkira. Kwa hivyo, nderwa nkaria, nderwa nkanunkira. Ari. Yaruma. Uu aki, na maiko. Nderwa aki nkaria, indi aki ndi nkaruma. Inya ikimeria itamite ata. Excuse. Nandi i njira ya gwita menyene. So the best thing is up to you to know. Ukeja kuthea, menya mantu ja tukwariria, turiariria mantu ja jegie this team, the redeemed. Antu baria bakumenya the consequences ya meinya, the impact ya meinya, the impact ya kuthithia mantu jaja. I mathabau bukwenda gukiria. It's a spirit you want to provoke. No menye every person no mwanka akiria musingine fulani. Na most likely mantu jaria ukathithia narua, your children will take over after you. Wenda Murungu sana, agetera ukue, mantu jau jokire, uti moyo. Kuna vitu ambayo Mungu hawezi kubali kukufanyia ukiwa hai. Anangojanga mpaka unazikwa. Ikio gitumi wonaga thina iria nyingi ciambairia akuru bathikwa. Batirwa ari moyo. Lakini God will not allow kuona nthaka ciawe bukuru baitemana ategete. Lakini the day the guy goes 6 feet under, the trouble begins. Nandi, igo wije imbi ukwenda ku pass on. Menya ijaunanga the backbone. Menya they cause more damage than people think. They create an opening that is dangerous. Ask King David, he will tell you. When kings go to war and he was left in the palace, his eyes were open to see Uriah. Athithirie mantu gukunikania nambi nambi kia muthia, Murungu augire kiboko gitikauma nyomba ewe. And from that day, the man was fought. Why? Because of sin. Kwa hivyo, negotiation and conversation about sin is dangerous. Kuu ndienda kwira muthikiri wakwa rukirwa narua. Tafadhali, build strongly. Balance between your body and the spiritual things. Umenye mantu ja mwiri, kwina mantu jaonekaga jagirite. You know, kissing and hugging your someone you love looks good. And actually we all, na niki itumi bwichithaa indi? Have you ever discovered how powerful it is? After every wedding I officiate, I say, "Kiss the bride." Na inya aciari bari au, and people don't even blink doing that. Why is it that they do it so passionately mbere ya antu, lakini before you marry, try to do it? You can't. Shame. It means, therefore, in this side is almost acceptable. Urarealize inya ugekira kambi when you are running, utu kwira we naked. Most of the people in the swimming pool, nobody bothers them. Hardly will you see somebody is saying you are naked in the swimming pool. Nukwona? Lakini when you dress that way in the town, utachapwa. Nukwona? Kwi kuonania atia kuna vitu zinakaa zinakubalika in a certain dimension. Kwa hivyo ndenda kuuga, slow down. You are bringing somebody so close to you without knowing. In fact, before marriage is a time of building one another, knowing one another, kumenya nu ukugura, open your eyes, do a conversation. Na kama you are not compatible, kethira kwina bukwona butiganwa, wachana na mtoto wa wenyewe. Thank you. Uti haja kuja gusumburana. Yoma. It is better a broken engagement than a broken marriage. It is costly to break a marriage. Na inya baria bari au, na baria bari in the marriage, it is very expensive. Sometimes it has to happen because it is better a divorced daughter than a dead daughter. True. Ukiona unauawa, just kanyanga nje. Jitoe. If you see you die, don't die in marriage. Tutaongea tunyamaze. I'm telling you the truth. Yes. But when it comes to divorce, of course, God hates divorce. Yes. Lakini sometimes inafika mahali ambapo mtu anasikia you leave. But if possible, work out your marriage. It is possible you can get into marriage. May God bless you and may God help you to build it, to work on it. Na one of the things is that please don't mess up yourself before marriage. It is one of the things that is transferred in marriage now. Igacoka ikaboreana, ikabwagithia inya mono. It's a foundational weakness. So, inakaanga innocent move, lakini behind it is a spirit of rebellion and a spirit that will come to mess you up, to haunt you. Because nandi keja kwithira ugachiraga, kethira na nkicire mbere ya ngurana ri, ana au aritwa wa Christian, no, all that, eh? So, respect one another. You have this person all the rest of your life. So, you can wait. But hiyo ni lugha ya the redeemed, the born again. The born again. The born again. Tutirauga lazima. Si lazima. Kama culture yaku ni ugwitikiria, Do it. You do it. Uria wambiririe murano bukonana no. Maumivu yakizidi, utapata ushauri. Yeah, the choice is yours. Ndingenda twira church iria ugwita na ni. Okay. Yeah. Uni mbithagwa ndi mumemba wa kanisa itawa New Birth Covenant Church, Meru Makutano. Na kwanga mchungaji pale, twitha turi o juu ya Kanini Haraka. Au nio ntumairia. Na twendete Murungu sana. Mwekuru gwetagwa Miriam Karambu, athithagia fashion and design hapo Meru. Ukitaka kutengenezewa the best dress of your choice, we do Mirinkanata Fashions. Yes, na i prophetess already. Prophetess Miriam. Yes. Ibwega sana. Asante. Gugatwarika crusade iu. In the morning, by the way, every morning kuma thaa 2 to 8:45, nakuanga pale Makutano roundabout. Ninahubiri injili. Mbaya. Na kabisa Yesu, mbaya. Yani nahubiri mbaya, mbaya. Sana. Yes. Tunahubiri injili pale asubuhi, antu bagita ngugine twabatharima, tukaria kitharimo as we bless Makutano. You know, Makutano, Meru town is moving to Makutano. Amen. So as it's growing, we also want to take the, turenda guteka nyara ya hewa. Kenda antu bathithie atmosphere. Kenda antu bathithie biashara itheri, bakuria na batheri, na gutikethia kwina mathabau jaria jario tunange, tutharime mji na watu wabarikiwe. Ibwega, ibwega sana. Riu ringi nkwona twetira ki wendo, riu ringi tukauga nguranone, kwi antu bakuremwa ku balance ki ngurano, na mukuru akaigua kuma araga, mwekuru akaigua kuma antu balance itio. Ibatige kuma ara, ibanyue kirundu umutheru. Amen. Abakarie miiri yao. Amen. Ibwega sana, Pastor Abraham Kanata, Murungu akutharime. Asante. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV kwithirwa ukigwatanira bautwi kiri mubango jwa Kugukia, aria twarairie mantu ja wendo rukiri, Wednesdays cionthe. Mbitawa Purity Nguta, tinda bwega.